Bormár militari hókumote Arkanor háñthi bácinda ókkolor hélaf 1982 Ingrezir mazé mongoçá kanun toiyar gorí Ruáingga ókkolor decítta bononor hók hári loi féle. Kintu tarik hoóde íba honíkkáre maf nogorí ar foórai noféle. Mistar Petanor 1952 Ingrezit dola goijjé dé report mutabek Arkanot Rekkain nam loiyóre honó zati nuaccíl. Ehón aiyóre Mok koum ókkole nizoré nize Rekkain koum hoói dabi goilléyo, kintu Arkan ar Rekkain yián honó zatir nam noó, bolke yián ekkán estet ar decór nam, ziyán ehónor woktór mazé bekanuni Bormár hókumot tole loigiyé goi. Mistar Petanor 1852 Ingrezir report mutabek Arkanor adamcúmarir mazé tinnúa zati lot fagil. Ek nombor mazé Muhámmadin, yáni Ruáingga ókkol, dui nombor mazé Mok, tin nombor mazé Hindu. Iín beggún honó Arkanor asóli bácinda nuaccíl. Buzá zadde íbar report mutabek Arkanor mazé Rekkain nam loiyóre honó alada zati nuaccíl. Ehón zará nizoré Rekkain koum hoiyóre dabi goré, ítara óilde asól Mok koum. Ehónor woktót uddá Musólman loi hotá hobiccót añára Mogi manúic hoi nize nize hoóde asé. Tarik mutabek e hotá beggúnottú zana asé dé, Arkanoré Bormár hókumotor kobzar tole loizai baade yó 25 bosór foijjonto Arkanor nam Arkan Estet hoiyóre accíl. Ruáinggar candar tarikoré tarikottú nazaibólla Arkanor nam Rekkain Estet hoiyóre 25 bosór baade bodoli féler. Zendilla ehónor thaimor mazé Boli Bazaroré Krincong, Foira Bazaroré Kammouse, Kusidongoré Butidong, endilla Mok nam ókkol fottí fara fara diya giyé. Añára nizor hálotoré eilla raái didde óile aijjattún 100 bosór baade aiyédde nosól ókkole Ruáingga zubanot farar nam ókkol foórai félaibo dé yián tarik lekói ókkole andaz gorí farer. Britice Bormáre azadi doonor baade oinno oinno koumor estet ókkolor furana nam tái féille Ruáinggar Arkan decór bout dinor furana nam Rekkain hoói bodolonor ki zorurot accíl? Zodi ítara dórmo ar zat forók gorí Ruáingga Musólman ókkolor uore zulúmor erada norakédde óile, ehónor woktór Myanmar otóba Bormá honó uggúa zatir nam noó, bolke Bormá ar cóñço cóñço zati ókkol beggún mili táke dé zagar nam Myanmar otóba Bormá hoóde. Endilla Ruáingga ar oinno oinno zati ókkol miliyóre táke dé zagar nam accíl dé Arakan. Islamic Historian Culture of Bangladeshor ciyarmen Muckálir Dhaktor Muhibullah Siddiki hoiyé dé mutabek Arakan yiánor agor nam accíl dé Arkan. Arobi zubanot Arakan ibá Arkanor joma. Arobir mazé honó uggúa jomator ek ekzon manúicoré rukún buli hoó. Rukúnottún Arakan bec manúic yián buzáibolla buli raká gil. Wokto yíanot Arkanoré hókumot goróinna Ruáingga Musólman accíl. Ruáingga Musólmanor nam becicca Arobit accíl. Étolla decór namó Arobi loiyóre munasabot raké buli hoói hoiyé. 1784t bekanuni Arkanoré búk dhobaiyé hámla gorí Bormár kobzar tole loizai baade Ruáinggar candar tarikoré fusí félaibolla Arkanoré Arakein hoiyóre dhaka cúru goijjé. Ziyánor zoriya Arobittú aiyédde yían asté asté aiyédde nosól ókkole ót nofaibó. E hotá yían háñsa buli e hotállai huá zade Bormár hókumote ekkánor baade ekkán Ruáingga Musólman ókkolor furana Ruáinggar tariki cis ókkol, mosjid, modorosa, dhoóñr dhoóñr tarikor fatattún ázar fúañti fúañti duniyaittúno nistó nabud gorí féler. Siríf nistó nabud goré dé noó, zeçé aijjar dinor 10 bosór age mosjid accíl, zaga íinot aijja zai saá dé óile honódin manúice théng nofalá dé zaga buli thára za. Zennín soli aiyédde sílsila loi aijja 2023 foijjonto solat asé. Ruáingga ókkol honótte Bangali noó, Mok zati ókkol Arkanor furan bácinda noó. Ruáingga loi ar Mok zati ókkol loi honó taalluk nái. Ruáingga ókkol Muhabendú hoóde zati íbattúno nuaiyé. Zaráre tarikor fatat Muhámmadin hoi siná za, ítara óilde asól Ruáingga Musólman. 1784r mazé búk dhobaiyar kamanor tole accíl dé fóuj loiyóre 5 lákor uore uore Ruáingga ar Mok ókkolóre duniyaittú bidai gorí félaiyé. Arkanot tákido dé fura bácindattún tin bákor dui bák manúic nizor jan basaibólla dáiyoré Sitang elakat aibólla mojbur óil. Wokto yíanot British hókumotor torfottún Koksbazarot rifuzi ókkolor saásita goríbolla thík goijjíl dé Keptin Hiram Kosottú edda rifuzi ókkol bicí ónor zoriya tarár zoruriyat ókkol fura gorí dite muckil óigilgói. Bormár militari hókumote Arkanor háthi bácinda ókkolor hélaf 1982 Ingrezir mazé mongoçá kanun.